Salam, selamat pagi. Saya Pendeta Iwan Suwantoro, orang Jawa ya, Jawa Tengah dari Solo. Tinggal di Sumatera. Ini saya mau ngomong lagi nih sama orang Medan. Di bulan 10 tahun 2020, sudah pertengahan. Ya, saya mau sampaikan pesan supaya kita semua sehat-sehat. Dihamu amang raja dot inata suribada nak songoni hamu naposo bulung dot sudi tahe akada danak marpangidum mabah jalangahu pikiri 2 bulan nai masuk mahita 1 bulan Desember macailu ngudoroha bolo bulan Desember non buidu iba masuk tuhuriani tuhani jongjong jalamangidihon edde sonang ni burnginai dot udutna betul macai lungud dorohaku. Jadi asabuen non hita mar minggu manang mar natal di huriat tabe masing-masing di hita sudi hamu bangso bata nang pejawau mar pangidobah pakai jo masker deh mau nama masker baju cuci tangan rajin cuci tangan dungi jaga jarak dak pola behita marsiujutan manang tu dia pe ahapi nata lului dak pola be marsiujutan jaga majara dungi bulu bui bulado kepeng made tu horma hand sanitizeri je bulu ngasa jom ibere kamu dong air lau cuci tangan bu dipakai songonobah di tangan asa mati do corona i betul bu do mati. Jadi porsia do ita Tuhan Yesus ibana do juru selamat ta ibana do hanguluan alina ho pangido ikonna donggo bisuk ikonna donggo kebijaksanaan di ita pakai masker jaga jarak dungi cuci tangan tahu tojo sarane pemerintahon alana tikos du sudi ate manginang dah hamu akan poso nang di hamu sudi aka danak asa bui hita di bulan 12 on bulan Desemberon mar Natal lau mangindihun indi sukacita nungaro nunga tubuh Yesus si palua jolmai songoni mahata siano bah poda sianau sebagai hamba Tuhan sebagai pendeta mar pangidum mah 10 jari-jari pas 10 sada si manjunjung mar masker jala cuci tangan do jaga jarak dah adonggo hatanya tua-tua madok dakani jabi-jabi tu pusuk ni simar lasuna hata nauli hata puda hadak gabi nungah hupasahat saya Yesus mamasu hamu salutna emesi tambah tua rina parlinggo manisi borok amata de batado martua jala hita di parorot Tuhani saat ni solu saat ma tu panggabian saya saat mahita gajang liling mangulu jala horas-horas di pasu-pasu Tuhan songoni mate amanginang saya giat ma sehat hibasita sudi jala sudi nani sakap ni rohata tarulaon di taunon maul te godang horas ma bang sobata sian halak Jawa maulete